and Q are two towns which are 320 kilometers apart. A bus starts at noon from P and travels towards Q at 70 kilometers per hour. Vedir isi, linn donn nou enn bis, linn start at noon. So, starting time se noon, midi. From P and travels towards Q at 70 kilometers per hour. Nou ena de town, P and Q. Linn donn nou so distans isi, se 320 kilomet, P and Q. Li dir nou ena enn bis ki linn koumanse a midi. Vedir linn sorti at P, midi, travels towards Q at 70 kilometers per hour. After 2 hours, another bus starts from Q. Ok la. Isi, linn dir nou koumsa, sa bis la, nou apel li bus A. Nou apel li bus A, linn start at noon from P. So, starting point se So, starting point pou li se P. Linn koumans la, li pe al dan sa direksion la. Deziem zafer ki linn dir nou, linn dir nou, after 2 hours, another bus starts from Q. Vedir la nou ena enn lot bis. Nou met sa deziem la, bus B. Nou name li bus B. Linn start from Q. Isi so starting point se Q. Vedir bus B, sannla, li start from Q. Li pe pran depi isi, li pe al kot P. Mintnan la, ki nou fer? Sa bout, sa de bout la, nou fini konpran, vedir enn la linn koumans depi P, enn la linn koumans depi Q, nou bizin rode kot toulede pe zwenn. Li dir nou enn zafer ladan, li dir nou ki bus A, bus A se sannla, li travels at 70 kilometer per hour. Vedir, ki li dir isi, 1 hour, li pe fer, vedir so speed se 70 kilometer per hour. Vedir 1 hour, li pe fer 70 kilomet. 1 hour, li pe fer 70 kilomet. Isi, linn dir nou after 2 hours. After 2 hours, nou rod li. For 2 hours, konbien kilomet linn fer? Linn fer 70 kilomet, miltipliye li par 2, sa fer 140 kilomet. Dan 2 zertan, linn fer 140 kilomet. Vedir dan sa 320 la, linn fini fer 140 kilomet dan 2 zertan. Me aster, konbien linn reste pou li fer? Ok? Nou get enn kou. So, distance left for bus A, pou li kontigne pou al kot Q, se 320 retire 140. Nou fer 320 retire 140. 3 koupe vinn 2, 10 retire 4, 6, 7, 8, 2 retire 1, 1. Sa fer 180 kilomet. Vedir, bus A, li res 180 kilomet. Li koumans from P, li fer 140 kilomet dan 2 hours, li pou res ladan se 180 kilomet. Li ena 180 kilomet ankor pou li cover the distance pou li al ziska kot Q. La, seki nou trouve, nou fini travay for 2 hours, nou fini gagn ki kantite linn fer, nou fini kone ki kantite linn reste. Ki nou kone ankor ladan, ki informasion ankor linn donn nou? Linn dir nou, bus A so speed li 70 kilometer and bus B li 20 kilometer. Vedir speed isi li 70, speed of B li 20 kilometer per hour. Vedir B li pe fer 20 kilomet par er. La ki nou fer, nou pou travay li in terms of ratio. Ok. Savedir nou pou met li speed of bus A to speed of bus B. Bus A li 70 kilometer and bus B li 20 kilometer. Ok? Bus A li 70 kilometer, bus B li 20 kilometer. Ki nou fer, nou kapav koup sa zero la, nou reduce li, li vinn 7, de pwin, vedir into ratio 2. Ok, sa se so speed. Nou rod li an total de ratio. An total de ratio vedir 7 plis 2, sa fer 9. Ok? Le de so speed, kan nou azoute, nou gagn 9. Mintnan, kifer nou azout sa ratio la, kifer nou pe bizin travay li an ratio, parski li dir nou koumsa, li ena, bus A, li ena 180 kilomet ankor pou li fer. Vedir la, ziska la, li ena li 180 kilomet left. Nou deza konn bus A so speed, nou deza konn bus B so speed, vedir nou travay li dan seki left. Ok? Apartir la, ki li pou zwenn bus B. Vedir la, mo pe refer ankor enn ti desin la. Sa, li'nn fer 140 kilomet. Ok, sa li'nn deza fer. Mintnan, li pou pran la, bus A, li pou kontign ale. E bus B, li pe kontign vini li. Bus B, li pe vinn depi isi. La, nou bizin rod sa kot li'nn zwenn isi omilie la. Ok? Ki nou fer la mintnan? Nou kone depi la ziska la, li 180 kilomet, vedir 180 kilomet li'nn left. Ok? La, seki nou fer, nou fer 9 shares, vedir nou kapav dir li 9 parts, sa 9 la, li pe reprezant 180 kilomet ki inn left. Kifer? Parski bus A so speed res parey, bus B so speed pou res parey. Li vinn 9 shares egal 180 kilomet, 1 share egal 180 diviz par 9, e 7 shares pou egal 180 sur 9 fwa 7. 180 sur 9 fwa 7, sa fer 140 kilomet. E nou pou rod pou 2 shares. 2 shares pou fer 180 sur 9 fwa 7. Sa fer 40 kilomet. Ok? Savedir la nou gagn so next part ki li ena pou fer, li fer 140 kilomet. Kouma nou, nou kone, lao letan nou rode, lao letan nou rode, 140 kilomet pe reprezant 2 hours. Vedir li ti fer 2 zer tan, lerla li cover 140 kilomet. Again, isi osi, for 7 share, vedir speed of bus A, nou gagn 140 kilomet. Apartir de la, li pou cover 140 kilomet ankor dan sa left ki inn reste la. E 20 kilometer, vedir speed of bus A, li, li pou fer selman 40 kilomet. Vedir 140 isi. Sa li deza 140. From here to here, li refer 140 ankor. E lot la, li, li pe cover 40 kilomet selman. Vedir, sannla se bus B, sannla se bus A. Touzour nou ena 180 kilomet isi. Li fer, bus A, li'nn fer 140 kilomet ankor, bus B pe ankor pe fer 40 kilomet. Therefore, they meet here. La, seki nou, nou kone, sa 140 kilomet la, li reprezant 2 hours. 140 kilomet ki nou gagne la, li reprezant 2 hours. Nou pou dir time taken for bus A, vedir se 2 hours ki li ti pran pou sa ti bout la, e another 2 hours pou sannla, nou azout li, li pou fer 4 hours. Ok? Bus A, li'nn fer 4 hours. Kot sa zot meet? They meet at. Kot sa, nou fer midi. Kifer midi? Parski so starting point, so starting time, se 12 hours. So starting time, se midi. Nou pou azout 4 er tan avek li. Midi plis 4 er tan pou donn nou 16 er. They meet at 16 hours. Nou kapav met li 16 hours, kouma nou kapav met li 4 er.